influencer. Nayazi lo influencer umuntu. Akuthile into uyiyo. Ube yilena ayiyo. Ukanye uvutshwa hayi uinfluencer ngabangani. Ube kade nje bamshintsha. Ngamanye amazwi bamdominate. Siyaba sonke. Bamshintsha wayithambela lento. Hallelujah. Masisaziba siluhlanga lukaThixo siluhlanga lwamandla. Kuba nokukhumbula uThixo efuna ukukhupha isizwe sakhe eEgypt kwadingeka imiracles. uFaro enenhliziyo enkulu engafuni ukubakhupha. uThixo wenza imimangaliso. Okokuqala yinyoka, intonga eyatshintshwayo yaba yinyoka. uFaro wathi, oh, this is nothing. Nami ndinabo abantu abakwaziyo ukuyenza lento. Nabo baphosesa intonga nazo zajika. Kwafuneka bakukhutshule izinga. Kuthiwe kaMoses yaziginya ezabo. Kodwa kukhona ixesha apho siyezabo zinga eliyi-1. Yilento thizile Nkosi, when the enemy comes in like a flood, the Spirit of the Lord is raising the standard. So kufuneka silibandla sisuke kwi-comfort zone sithi raise the standard. Suyenjoya le level okuyo. There is more in God. Yilento wathahlabelelayo awunangqaleko, awunangqaleko. Aphila tomhlabelela uyinzulu yemfihlakalo, uyinzulu yesimanga. Suka elunxwemeni uthathe lenzulu. Kukhona inzulu zikaThixo. There is more in store. So Thixo ngokubhizi usebenza ibandla ukuze uphele lento yokuqala, ukuze sizi-understande njengomkhosi, sizi-understande njengesizwe sikaThixo, ukuze sidominate. Hallelujah. So ibhizinesi kaThixo, God njengokumthetha uYesu uhlele ngasekunene kaThixo. And Yesu akazuya muntu. uYesu akakazuya. Ngoba kuthe uMateyu chapter 24, ezindaba kufuneka zishunyayelwe kulo lonke eliniweyo sifike isiphelo. Ngoku asikho kwixesha lesiphelo, sikwixesha elandulela ixesha lesiphelo. Ngoba kukhona indawo apho abantu abasindisiweyo ise-1% ilizwe lonke ko-Egypt, apho kukhonzwa khona izithixo. Indaba kaYesu ayaziwa, kwakukwaziwa oku. And ezazizwe, if uyinormal Christian uyobekwa phaa, ungabuya ungawinanga. Hallelujah. Ngoba bakholwa zizinto ezireyeli. Apha eSouth Africa so easy ukuwina umphefumlo. Uyathetha ngelizwi ngqini. Kwezinye indawo uba uthi uYesu uyaphila, mveze. Utsho kanjani? Uthiwa uthi uYesu wafa, wavuka, mveze. Display his power esiprovayo uba uYesu uyaphila. If you are a normal Christian, ngekulunga kwezinye indawo. Omnye wasuka apho woshumayela bekwamasu, kwagcwala abantu usethafeni. Izilwele washumayela 2 hours. Wabe seyibiza athakona kwangabikho nomnye ozanga phambili. Wabuyela kwe-Afrika eyifeyila. Wazofunda uba Thixo kwabantu uzobawina kanjani. Kanti khona icala ekufuneka livezile, not icala lokuthetha. Elathi uPawulos athi sisababona ngantoni?
waphinda aseyifumene kanisa waphinde lapha zezizilwele wazishumayeza eveza ke ngokucala lamandla wabiza isiqhwala wasibeka apha wabiza imfama wabeka apha wabiza umuntu ovaleke indlebe wababeka apha baphila immediately vele ngoku wathemba izaba atakona bathuma bathi Jesus Christ is Lord ngoba nanga amandla amkelayo uba engenele uyaphila. Hallelujah. So uThixo uvusa umkhosi abantu bamandla abantu bazomveza uKristu uba uyaphila sangabolele egcwaleni. Hallelujah. Siyama sonke. Nasi verse sisifundile. uThixo apha uvele ngamandla kuba uThixo unguThixo. Siyama sonke. Mase ububheki bawutshantshisa ipreschool ukuveza uThixo ngokubumcobona kakuhle nabantu. Ipreschool it's a very low level. Hallelujah. It's a very low level. Siyama sonke. So masizafas singabantu bamandla. Siyama sonke fikelela kwisimo. Okay, lento ngithetha masasa siyakhula sonke. Fikelela kwizinga apho ogqirha bazobizana bene phezu kwakho bathi asiyazi. Siyama sonke. Into ezodinga isayensi ithi hey sifundile kodwa asiyazi uThixo lo. Siyama sonke. Hallelujah. Masisazi basingabantu bamandla silibandla elamandla. So it's high time uba intaba nkulu siqala phambi siphethu. Siyama sonke. Sihle ngamandla kaThixo. Kwispace sobuso demonstrate amandla kaThixo ukusibazuze. Hallelujah. Siyama sonke. Advertise uThixo ngecala lamandla. Angabi na competition in your space. Hallelujah. So fana nalowo ngasindiswa olulamileyo ufuze ugogo wakhe ngokululama namthetho nakwengcwele ufuze ugogo wakhe. So ukuthi ngamanye amazwi ululame ukodlula wena usindisile. Hallelujah. So mabekho icala ombethanayo icala lamandla. Abantu abathi Thixo ndiyayifuna lento oyithethayo uthetha kumqa atufuni uba umzabane nje manje uhluke phakathi kwabantu mandingafani nabantu mandingabethwa zizinto eziletha abantu mandingeyiswa zizinto eziyisa abantu mandingathi ngizalwa nguThixo ndohlulwe lihlabathi ngoba lithe ilizwi kuba konke ke okuzelwe uThixo kuyaleyisa ihlabathi kodwa wena uyiswa ihlabathi. Hallelujah. Siyamba sonke. Lithi ilizwi because no weapon formed against you shall prosper. Kodwa ufumanise bakukhona ezikhali ezikazifika kuwesiphumelele. No, ungowaphi? Mabathi abantu babekujonga bathethe lanto abantu bayithetha kuYesu kwathiwa hlobo luni lomntu olu umuntu kodwa hlobo luni. Siyama sonke. Abantu babekujonga yiba ngumnqa phakathi kwabo. Yabazi ugqirha apha khona kushaya asuka apha umthenese lo sekapa ngoku ngeminute sizinto zethu ezi. Yamkhumbula uPhilip itheko apho bakhona wayigibele ihashe umtopi wafika wafunda iBhayibhile esithi akana umuntu abamcacisela wavele wathi kunanga amanzi walala umbaptize wambaptiza waphela emoyeni
izinto zethu ezi. Haleluya. Ngoba uThixo wamandla. Haleluya. Masike siyeke namhlanje ukuba ngamaKristu. Sibe ngoThixo. Dumiso 82 mina ndithe mina ngoThixo. Onyana osenyangweni nonke liphela. Ukusukela namhlanje sizazi njengomKristu. Zazi njengoba nje unyana kaThixo. Njengoba nje unyana kaThixo dizelwe uThixo. Yiyo le nto ndinyana wakhe. Bendizelwe ngumama notata. Yazalwa ngokutsha. Njengoba dizelwe ngokutsha. Izinto bezindehlela ngokuya bendizindibethe ngokube ndizalwa ngumama notata. Ngoku ndizelwe uThixo azisenamandla. Ngoba ngoku ndinemfuzo nemfano kaThixo. Haleluya. Xa ndiselwe bulalayo ayinamandla okundenzakalisa ngoba ndizelwe uThixo. Xa ndisemcimbini okanye esingcwabeni iplate azizibaleki ngoba noma ingane edliso I am no longer a man, I am God phakathi kwabantu. Anoyiki bububu, anoyiki phara endlini, andikwazeki andibulaleki. I am not a man. Paulos udliwa inyoka ebizwa kuba yiVipha. Yamdla bamjonga akadumbi akawi. Batsho bona bathi uThixo lo. Bathi uThixo. Babona amandla akunye amenza imdlinyoka kodwa kwenzeki niks kuye. Be that kind of a man. Hallelujah. Dizothi kuwe sukuma ukhanye. Hallelujah. Sufuma banoma. Hlike bomthini. Petros abanye wabashiya kwi-comfort zone. Behlele bomthini. Yena wathi Nkosi kuba nguwe introduce. Wa-experience the power of God. Wahamba phezulu kwakhe. Xa uhlala kwi-comfort zone kukhona izinto ongazuzi-experience. Ndizothi kuwe nihambe nicawe kodwa phuma nicawe. Haleluya. Yiba phakathi kwabo. Ubabona abantu bazolile. Wena ukhale njengoDavide. Uthi ndavuya. Besothi masiye endlini kaYehova. Inyawo zami zifike zema khona. Babalento. uDavide akhange esofika endlini kaYehova kume inyawo kume inhliziyo. Ufikile enyaweni zenyawo kodwa inhliziyo yazulazula ifuna uThixo. Athi njengekhamakazi litsalele lifuleni yamanzi kanjalo nenhliziyo yami Thixo ukufuna wena. Umphefumulo wami ewe ndifikile enyaweni kodwa I want more. Ndikhona enyaweni kodwa my heart is longing for you. Ifuna lowo wasiwayo ayowaziwayo nje kodwa